биһиги бу Аллараа Бэстээххэ баар бэһис сылын үлэлии турар канализационный ыраастыыр станция диэҥҥэ кэлэн турабыт. Туттуллубут ууну ыраастыыр станция үлэтин көрүөхпүт. Оннуттан бөһүөлэк олоҕун хайдах тупсарбытын, кини туох көдьүүстээҕин, бу 5 сыл устата үлэ хайдах барбытын туһунан билсиэхпит. Бу маннык станциялар суолталара хайдаҕый? Ол туһунан бүгүҥҥү биэриибитигэр эмиэ кэпсиэхпит. Маннык станциялар хомойуох иһин нэһилиэнньэлээх пууннарга барытыгар баар буолбатахтар. Сэбиэскэй кэм саҕанааҕы баар тутуулар барыта 78 бырыһыаннара билигин эргэрэн саҥардыырга барыахтаахтар. Онуоха ордук улуус кииннэригэр бу маннык үлэ күүскэ тэтимнээхтик барара ирдэниллэр. Бу дьон олоҕор уонна доруобуйатыгар куттал суох буолуутун хааччыйыахтаах. Бу Ил Дархан экологическай бигэ туруктаах буолуу туһунан ыйааҕар олоҕуран Саха сиригэр 15 канализационнай ыраастыыр станцияны саҥардыахтаахтар уонна тутуохтаахтар диэн республикаҕа сорук турар. Бу туһунан республика баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын пресс-сулууспата өссө 2-сүүрбэ сыллаахха иһитиннэрэн турар. Бүгүн биһиги бу станцияны сүрүннээн салайан олорор биһиги республика биир ытыктыыр киһитэ Владимир Ильич Птицыны кытта көрсөбүт. Владимир Ильич өссө биирдэ үтүө күн буоллун. Дьэ, үлэлиир станцияҕар кэлэн турабыт. Бу ыраастыыр станция 5 сыл буолбут эбит дии. 5, ровно 5 сыл. Дьэ, бу туох хайдах суолталаах үлэлии турар станцияны кыратык сэһэргээн. Мин манна кыратык кэпсээтэххэ, былыргаттан үлэһит буолуохпуттан все-таки бу вопроһунан Толкуйдуур бастаан глава буолан баран 2003 сыллаахха Вячеслав Анатольевич Штроп президенин олордоҕуна манна Мэҥэ Хаҥалас экономическай балаһыанньатын быһаарарга тоҕо биир нүөмэрдээх кулун тутар 5 күнүнээҕи протокол оҥотторон турабын. Онно Майаҕа канализационнай станцияны туттарар туһунан, Төҥүлүгэ ыраастыыр станцияны туттарар туһунан пууннары киллэрбиппит гынан баран, ол пууннар хомойуох иһин туолбатахтара. Дьон ити мин баҕа санаам оттон кэнники пенсияҕа тахсан баран бу 19 сылтан ылата бу станцияны атылаһан ылан лизинг суотугар этте бюджеттан биир да хоһ ыламмыт туруораммыт бу аҕалан боруоба курдук коллегаларбын кытта кыттыһан бу оройуон салалтата Чулугу староста Николай Прокопьевич бөһүөлэк салалтата Колмаков Юрий Николаевич билигин да үлэлии олорор. Кинилэр өйөөһүннэринэн баҕалан тураран турабыт. Уонна 5 сыл устата биир да мүнүүтэ тохтообокко аата үлэлээн кэллэ. Лизинг кредитин бу ааспыт дьылга ахсынньы 109 күнүгэр саппыппыт полностью. Билигин бу станция биһи бэйэбит бас билиибит буолан турар. Олох боруобулаан көрбүтүҥ хайдаҕын дьэ бүгүн биир устата көрүөхпүт дии. Дьэ киирэн көрүөххэ туох баарын аҕаллахха. Сууккаҕа хас ун төһө ыйааһыннаах уну ырастырый? Бу 200 суукка 200 кубу ырастыр. Кирдээх ууну бытовой диэн ааттанар. Арааһына була промышленный кирдээх уу диэн баар буолар. Ити хайа промышленныйыгар. Уонна бу холобур биһиги мезомопромнарбыт үүт иҥин тугун ыраастыырбыт эмиэ атын категория, холобур бытовойга киирбэт. Вот уонна атын арааһына химическай балыыһа иҥин киэннэрэ эмиэ ас туохтара эмиэ бар буолуохтарын сөп кирдээхтэрэ. Олор бу бытовойга сүнньүнэн киирбэттэр. Бу бытовой дьон күннээҕи олоҕун отходун ыраастыыр бу. Ол элбэх квартиралар дьиэлэр. Быйа оператордарбыт бу түөрт оператор сууккаҕа олороллор. Кинилэр многофункциональнай дьоннор. Бу электриканы, иди дизели, бу туох араас туох буолла даҕаны да барытын миэстэтигэр быһаараллар. Манан көрө олороллор. Манан көрө олороллор. Көрө экраны. Сөп. Оттон кинилэргэ бу минимальнай туох бу Афанасий туох Михаил Афанасьевич биригэдьиирдэрэ старший оператор вот Порядин диэн туох тобаны барытын ити мастер Афанасий Афанасьевич Несруевтин иккиэн көрөллөр. Манна бу минимальнай кинилэр оператордарга бытовой туохтара уот суох онон ити душевой суна сирдэрэ. Самый главный узел бу насосный диэн. Ол массыына кэлэн хачайдыыр, сетика түһэрэр, эбэтэр манан бу прямой киллэрэн үөһэ бу насос барытын үөһэ хачайдаан таһааран ыраастыыр сиргэ туохтуур. Онно билигин тиэххамыт диэ көрүөхпүт. Бу манна таҕын дии, олох 10 сантиметр улахан таас хайа тааһын кытта сүрдүөн сөп. Мээчик курдук туохтук. ааһыахтарын сөп 10 сантиметр диаметрдаах. Фекалкалар хас массыына кэлэрий күҥҥэ? Күҥҥэ бу 200 куб диэн буоллаҕына, ол аата ити уоннуу кубтаахтар. 12-лиик баар, алталаах баар, аҕыстаах баар. Онон чаттотунан 20 иҥин массыына кэлиэн сөп. Маны көрдөрөр бу массыына сыытаны турарын. Аны баран көрөбүт да. Ити сепчик курдук көһүөкүүрдэ. Аа, ити биһиги резервинэ емкость оҥорбуппут. Ол онто буоллаҕына кэлэн 100 кубтаах, ону сүөкүүр, ону били манна туохтуур, ардыгар уочараттыыллар, ону хорох манан хачайдыы, хорох онон түһэрэр. Эмиэ бириэмэни сүтэрбэт курдук гына. А так, дигинэн, а так дигинэн буолла бу мантан ол үөһэ хайа үрдүгэр насосная станция туппуппут. Ол гынан баран манна турба, канализационный турба оҥороммут сир аннынан түһэрэммин, манна массыыналар аннараатах сүөкүүрлэрин ону биһи ситиһиэхтээхпит. Чэ, манна кэлэн особенно паром сиритин туох кэмигэр мэһэйдээх буолааччы манна. Сөп, билигин салгыы станция иһин көрүөхпүт. Билигин биһиги бу станция иһин киирэн көрүөхпүт. Манна учаастак маастара Афанасий Афанасьевич Неустроев көрсүөҕэ, баһаста киириэххэ. Дьөрө, Афанасий Афанасьевич дьэ кэпсээ, туох баарый хайдаҕый? Олорон, это бу кирдээх ууну ыраастыыр станциябыт хаамай сүрүн помещениета. Владимир Ильич кэпсээбитин курдук, насосная станцияттан ууну манна киллэрэр, баран көрдөрөм. Манна эринэр Насосная станцияттан кирдээх уубут манан кэлэн киирэр. Аан бастаан биһиги кирдээх ууттан улахан эттиктэрин ыраастыыбыт, онтон ыйааһыннаах кыракый эттиктэрин ыраастыыбыт. Бу буллаана решетчатый контейнер улахан ыйааһыннаах эттиктэрин ыраастыыр, бу була песколовка, кыракый хаамыскалары ыраастыыр. Барыта онно түһэр диэ. Аһаа, барыта онно түһэр. Кини була бу эргитии күүһүнэн ыйааһыннаах эттик туора быраҕыллан аллараа садакка түһэр. Онтон дьэ бу ырааһырбыт уубут кирдээх уу манна бу усреднитель дэнэр, манна кэлэн түһэр. Кини сөҥмөтүн диэн наар буккулла турар буолар. Буккуйулла турар. Уонна дьэ бу насос күүһүнэн икки ыраастыыр линиянан барар. Бу манна дьэ как раз биологическая очистка вот бу манна кэлэн ыраастанар. Манна туох барарый манна? Бу манна була кирдээх уубут. Бу манна була кини уутара барар, уутара барар. Онто биологическая очистка диэн ол туохпут. Ити маҕан кефир принцибынан үллүүр эбит. Бэйэтэ бэйэтин бражи гынан биһи манна температурный режимин тутуһабыт уонна алгынынан хааччыйабыт. Оччоҕуна кини икки хойуу эттиккэ уонна ыраас ууга аҥаардаһар. Били маннык сөҥөн үөһэ тахсан хаалар. Бу бу аха хойуута үөһэ сөҥөн тахсар. Ото ол өттү туох барар диэтэ? Ол эмиэ анык икки тэҥ тэҥ линиялар. Сүүстүү кубтаах производительноһа. Ото бу тугу? Бу буллана обезвоживатель. Бу манна бу хойуубутун үөһээ всплывайдаан тахсыбыт хойуубутун мунньуллан манна кэлэн дьэ ыгыллан туох оҥоһуллар. Ил сухой остаток. Ол били кытаанаҕа ханнык гынаҕытый? Кытаанаҕа була биһи полигоҥҥа быраҕабыт бу. Биһи буллаана изыскание түмүгүнэн полигоҥҥа быраҕыахха сөптөөх диэн категория киирсэбит. Дьара маны кэпсээн салгыы туох барый манна. Ити биологическая станция диэн уратыта дьиэтэр диэтин да? Аха, биологическая станция диэн биир да химикаты туттуллубакка бэйэтин естественный бэйэтин күүһүнэн ырааһырар. Бу була бу биһи халгыннан хааччыйар воздуходувкаларбыт. Бу манан бу халгыннан хааччыйабыт температурный режимин эмиэ бу бэйэтэ сылаас буолан ылыта. Онтон ити түһэр уу хас эрэ температуралаах буолта. Буолун аха. Онно фильтрдэр бааллар, угольный фильтр уонна вспененный полистирол. Оны таһаама-хаама обеззараживатель была ультрафиолетовый лампалаах быталлара. Эһи бу билигин кэлбиппит окут барда дии. Ол ата улаана бөһүөлэктэн оттунаҕыт. Уот бөһүөлэктэн оттунаҕыт. Уонна бэҕэ дизель. Бэҕэ дизеллээхпит аварийный. Уот барда даҕаны холбуубут. Барыта иһин бир уотунан үлэлиир булаа дии. Уотунан барыта. Сылааспыт эмиэ уотунан үлэлиир. Ол эрээри бу бэйэтин сылааһынан тутун турар эбит. Практика көрдөрбүттэр. Эне уот наазы диye. Бу кирдээх ууну ханна көрүөхпүтүн сөбүй да бу да? Кирдээх уу бу баар аха. Бу тура. Манна көрүөх хара. Билигин холобура бу манна хара кирдээх уу сытары көстөр. Онтон инне эбэҕэ түһэр уу хайдах буоларын билигин өссө салгы баран көрүөхпүт. Дьэ билигин бу эбэҕэ түһэригэр кэллибит диэтибит. Ырааһыран. Ырааһыран манны барар. 60 метр тэйиччи. Ити быраабыланан оннук уу кутуллар сиртэн 60 метр тэйиччи буолуохтаах. Онно маннык ыраас уу түһэр диэ. Онно маннык ыраас уу түһэр аха. Ты маны кыттах туда. Сыта суох буолар эбит, э? Аха, сыта суох буолар. Биһиги это производственный контроль диэн программалаахпыт. Ол программаҕа ыйын аайы анализ ылабыт. Бу сөкөнө турар ууттан кирдээх уубутуттан уонна бу протокоттан бэйэтиттэн эмиэ анализ ылабыт. Уонна нормаҕа эппиэттиир. Нормаҕа эппиэттиир аха. Ыйын аайы туттара Ото бу холобура бу өбүтүн аһыбыт ти холобура. Аһыыбытыгар, балыктыырбытыгар бу тохтаҕына охсута Оох, оннук охсута оох. Онно ОДК диэн баар. Ол онно эппиэттиир. Оччоҕо хас биирдии улуус киинигэр нэһилиэккэ бу маннык растер станция бар буолуохтаах Бар буолуохтаах. Владимир Ильич, билигин биһи көрдүбүт дии станция хайдах үлэлиирин, дьэ чахчы туох да сыта суох, олох ыраас уу эбэҕэ түһэр эбит диэн. Бу күүстээх үлэ кэнниттэн тоҕо чопчу бу станцияны талбыккытын быһаарыаххара. Бу станция модульнай диэн северное исполнение диэн ааттанар. Подмосковья бар завод поставкалыыр. Станцияны талбыты причината диэн это ПП модульнай. Киниэ зданиен эбии тутуллубат. Оны базатын оҥордун, сваяҕа түһэрдин, үрдүгэр аҕалан бу алта контейнеры турордун да, уонна монтажтаатын да үллээбитин барар. Бэйэтин бэйэтэ ититинэр бу уот суотуттанып диye. Ол иһин ити неприхотливый диэн нууччалыы диэххэ сөп диye. Вот. Ол ордук, самое главное. Ото тыа сирдэригэр тугунан холобур буолан эбит? Бу биһа тыа сиригэр вообще суох. Бу манныгы туох хараҥаччы диэххэ наада. Урукку өттүгэр промышленный районнарга Миирнэгэ, Нерюнгригэ, Ленскэйгэ баара да уһуоду, Дьокуускайга уонна Хаҥаласка угольнай иҥин фильтрдээх туохтар үлэлии турбуттара. Хаандыгаа баран көрө сылдьыбытым. Олох эргэлэр былыргы ыраахтааҕы аҕалар диэбит курдук диэн. Ол иһин буллаҕына бу маннык станция уонна сыаната удамыр. Били манна Уссурийскайга оҥороллор, холобур, манныкка маарынныыр гынама биһэннээр 2-3 төгүл сыаната ыарахан. Мин баһылыгым Юрий Николаевич баран көрө сылдьыбыта Владивостокка. Уонна кассанан кэлбитэ. Олох дьиэкэ сыаналаахтар эбиттэр. Кыдьык приложениены оҥорбуттар оннук этэ. Уонна тыа сиригэр ханнык баара тыа сиригэр биһиги оскуола, детсад иҥин бөҕөтүн тутабыт диye. Ол онно приложение курдук бу манныктары каприложение сотугар киллэрэн оҥоттордоххо дэлэлээ үчүгэй буолуо этэ. Бары билигин сиэктик диибит. Ол кэрэтэ маннык станция ордук дьэ. Онон маннык станция хайан да баар буолара наадалаах. Көрөрбүт курдук бөх-сах уонна кирдээх туттуллубут уу барыта манна тохто турара көстөр. Бу дьиҥинэ олох Марс сирэ этэ. Хаһан эрэ билигин көрөрбүт курдук улахан күөлгэ кубулуйбут. Өссө мин маны истэн бараммын Эркээйи хаһыат, бу Мэҥэ Хаҥалас хаһыата аан бастаан бөһүөлэк ортотугар күөл баар буолбут диэн ыстатыйатын ааҕан бараммын кыра оҕус күөл буолуо диye ханна эрэ ханалаах кэлбитим онтуйум өссө улахан олох улахан эбэ курдук күөл буолан хаалбыта бүгүн биһигини сөхтөрдө уонна хомойуох иһин оттон хомотто диэххэ билигин манна көрдөхпүтүнэ бу 300 метрэ эрэ анараа өттүгэр бөһүөлэк хайуйа баар өссө мантан көрдөхпүтүнэ ол күөлбүт анараа өттүтүгэр олох даҕаны кэтэх дьиэлэр эмиэ тутуллан тураллар. Билигин биһиги бу биллэн турар айылҕа харыстабылын быһыытынан эмиэ кэтээн көрүү үлэ барар итиэннэ дьон доруобуйатыгар олоҕор куттала суох буолуутугар эмиэ араас элбэх үлэлэр бараллар. Билигин биһиги бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун айылҕа харыстабылын инспекциятын начальнига Федор Гаврильевич Охлопковтыын кэпсэтэбит. Онуттан айылҕа харыстабылын быһыытынан Федор Гаврильевич бу олохтоохтор Чиннилка диэн ааттаабыт күөллэрин таһыгар турабыт дии. Олох даҕаны хайдах үөскээбитий дьонтон аҕалыаххара? Дьэ бу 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 күөл буллаҕына урут дириҥ диэн кыра маннык туох этэ маар. Быыкаайым онно ортотугар уулаах этэ, оттон бу онтуота улаатан-улаатан бу улахан күөл буолла. Чернилка диэн. Норуот, норуот инник ааттыыр чернилка диэн. Ол это урут тенен оҕордохха нем булу да? Ичи төһө ыраттан маннык бар булда. Бу 2000 сыллар хаҕалана хаалыллыбыта. Бу маннык уже кутан хаалаабыттара. Онтон уже туох буолла, күөл буолла. Баары буоҕа үйэ чиэппэрин эрэ кэрэн кэм иһигэр бачча улахан күөл болор да. Отто салгы ча хайыры сол атырда. Хайдахты. Халкыттан улаатарын оттон туруорсабыт аллараа куоска киллэрбитигэр очистительнай станцияҕа киллэрбитигэр ол онно хайааммыт онно барытын онно таһааммыт бу күөлү уох гынаары гынан манна уже топпотторун курдук оҥороору хайыы туруорсабыт сыл аайы бэрэбиэркэ барар маны постоянно бэрэбиэркэлиибит манна тоҕоллорун барыларын хайыы контрол контроллуубут. Ону контроллаан тугу наадый? Оттон тутабыт, тутаммыт, тоҕор дьону тутаммыт, тэрилтэлэри тутаммыт туох хайыыбыт. Предписание беребит. Оттон дьиҥинэ тэпиккэ ылы уонна балаһыанньаны хайаатаххына тоҕо сирдэрэ суох буолай. Бөһүөлэк ортотугар тохпоттор, бу именно манан манна эрэ хайаатыннар диэммит хайыы сылдьабыт. Ото көрөр олата буллаҕына кырдьык тоҕор сирдэрэ уһуох буолан манна тоҕуллаҕа дии. Ону бу бу таһыгар баар нэһилиэктэргэ эн бэйэн дьиэн эмиэ онон барар да чугас. Мин дьиэм манан чугас. 305 метрэ. 305 метрэ. Манна бу сыта ити станцияҕа сылдьан көрбүппүт сыта олох кыра эбит маннааҕар. Олох ытыһ ымарын ырык улахан дии. Эһиэхэ дьиэтит кэлэр да? Хайын кэлэр аа. Аннаа кыһын бу баччаларга уже сыта кэлэр. Сыта тыал хайаатаан тыал хайысхата олордоҕуна кэлэр. Сыта. Ону ол предписание биэрдэххитинэ, хонтуруоллаатаххытына туох эмит түмүктээх да? Куппат түгэннэрэ дуу эбэтэр хайдах? Оттон Эпиккэ ылы хайылла. Оттон хайа атыллар гынан баран тоҕо сирдэрэ суох буолла ди. Ханна тоҕуохтара бөһүөлэк орто дьон тохпоттор, бөһүөлэк кытыыта тохпоттор. Манна эрэ тоҕоллор. Ата бу эһиэхэ олохтоохторго туох эмэ тохсуулаах дуу доруобуйаҕа? Бу хайаабыт курдук да сыттаах буолла, сыт баар. Охсуулаах охсуулаах бааллар. Ата айылҕаҕа? Айылҕа оттон бу эмиэ охсуулаах буолар. Бу бу холуура ол Бу мастар барыта өлөн тураллар дии. Онно манна ол уһаайбалар тураллар бу холуура. Бу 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 эмиэ уһаайбалар. Барыта чааһынай многодетнай туохтарга бэриллибиттэрэ. Элбэх олохторго. Онон билигин уже итиннэн кытыынан буолан таххан эрэ. Итиннэ уһаайбаларыгар. Ол дьиэ тутуллубут эбит. Ол ол дьиэйин тутуллан турар. Ото бу кырдьык мас өлүүтэ бу кирдээх уттан буолан сөптө. Бу да. Хайдах идэлээх киһи көрдөххө хайдах? Бу оттон бу утал ааттаҕа дьэ. Утал аатан. Утал аатан. Утал аатан. Били күөл кыргыттар эмиэ оннук буолар дии. Мастар. Аарҕайа. Тоннук улаатар эмиэ куһаҕан буолла дии улаата. Били холобур салгын улаата баран иһэн сөп буолла дии. Онно бу күөх чэлгиэн турар бэстэр эмиэ өлүөхтэрин сөп. Аны туран дьэ эн ити нэһилиэнньэттэн станция үлэлииригэр эй усенчи станция үлэлээтэҕэ дии убаҕас ыраастыыр станция. Бу станция үлэлээбитин кэннэ эһиги бөһүөлэккитигэр онно бу улууска туох эмит көстөр да холобура түмүк диэн Оттон түмүк улааннык уонна эттэххинэ оттон улааннык көстүбэт гынан баран оттон били бу туох үлэлии сатыыллар бу мантан туохтан хайааннар Элбэх квартиралаах дьиэлэртэн, таас дьиэлэртэн ыланнар онно тоҕоллор буолар. Ордугум булаа онно 200 станциябыт 200 куб. Туохха, сууккаҕа. Билигин наһаа кыра. Билигин тоҕоҕум барытын манна аҕалан сүөкүллэ. Онно атын тэрилтэлэр эмиэ манна аҕалаллар. Манна буллаҕына биэс тэрилтэ үлэлиир холобура. Ол биэс тэрилтэ барыта манна аҕалан сүөкүүр. Холобура, тэрилтэлэртэн ылан баран ону станция тутуллар ортолор. Осена улахан кыамталаах станция бар буллаҕына бу маннык көстүү суох буолуон диэн. Ото бу уутун игин бирибеккелигит ту ырааһа хайдаҕый укус хаас кэлэр диэтигит балык игин бар булар эбитте. Маны манна холуура ол ол түтүөр эпикке ылы балыктыыллар ха. Нара түрдэ. Аа нара түтүөр. Бу түтүөр билбэтим. Куһа хааһа ол түтүөр. То түтө араас араас быһалаах. Биир аан бу манталааччы бу бэтэрээ түттэ. Туолааччыбыт анализ ууга. Онтон тугабыт соответственно кирдээх буолар. Биир. А так булаана туохха постоянно өрүскэ буллаан ити куоска постоянно мониторинг гынабыт. Туох аайы квартал аайы өрүскэ түһэр иһиттэн үөһээттэн алларааттан постоянно ылабыт мониторинг гынабыт постоянно анализ хайыыбыт. Ото ити анализ ыллаххытына түһэр уу кырдьык чахчы ыраас эбит да? Ыраас аа. Ырааһын этини ыраас туох диэн туох хайаабаттар. Мотивы кэспэт булаһамы. Нэһилиэнньэлээх пууннарга бу станция суолтата хайдаҕый? Нэһилиэнньэлээх пууннарга дьиҥинэ барыларыгар маннык станция баар лучше буолуо этэ конечно. Ыраас уу түһэр. Ыраас уу хайыыра. Дьон да доруобуйата үчүгэй буолуо этэ. Чэ, Фергович, махтанабын. Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Биһиги салгыы олохтоохтору кытта кэпсэтэбит. Билигин биһиги бу эпипи курдук 300 эрэ миэтирэттэн бөһүөлэк хаҕаламмытынан барар. Күөл бүтэрэ өттүөр, анараа өттүөр олохтоҕуна элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ сир учаастактара бэриллибиттэрэ эбит сөп. Онтон дьэ бүгүн биһиги Розалия Дмитриевна Самсонова диэн олохтооҕу кытта кэпсэтэбит. Булан аҕаламмыт диэххэ. Бэйэҥ дьиэҥ төһө ыраҕый мантан? Бу бастакы дьиэ турар иннэ дьиэ. Бүбэ биир сыллаахха переселениенан кэлбиппит. Аны кэлэн бараммыт оттон бастаан билбэт этибит туох сыта кэлэрин. Ыта ынырык эдэ Ыт кэлэр да? Аха, наһаа ынырык кэлэр. Сайынын олох оһуоба. Форточка даҕаны түннүк да арыйбаппыт. Пахай. Оттон дьон этэринэ ото күөл баар диэн истибиппит гынан баран наһаа страшно было дии санаабатахпыт. А так оттон соседтарбыт иин бары билэллэр. Аты иһэ олохтоохтор туумит туруорса хатаатыгыт тухулубура. Туруорса хатаатыбыт, аха, администрацияҕа заявление хуруйа хатаабыппыт, этэбит даҕаны да наадыйбаттар. Таах бэйэ-бэйэбитин кытта таах куһаҕан баһаттаах, хайыахха наада, туруорсуохха наада эн эрэ диэн кэпсэтэбит эрэ. Кэпсэтиир таһымыгар. Эмиэ бу куһаҕан сыт кэллэ. Оһуба билиэт тыал үрдэҕинэ кэлэр. Онтон холобура бу эһиги доруобуйатыгар хайдах охсуулаах буолуой? Конечно, охсуу бөҕө буоллаҕа дии. Манна туох-туох кэлэн сүөкэнэн сытара, хайдах условия сытара, туох баар инфекция, туох антисанитария барыта манна сыттаҕа дии. Ол иһин эмиэ то халгынан да хатанан да иһин биир кэлэр бу. Аны бу чуп-чугас баарыттан куһаҕан баҕайы. Тон хуох гыналлара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Тон айылҕабыт да эмтэрийдэ бу. Кырыгы курдук мастар даже өлбүттэр. Отон эһи таһырдьа иһин биир күлэдиэххитин наада буолла дьэ. Күлэдиибит, оҕолордоохпут, элбэх оҕолоох дьоннор эмиэ элбэхтэр. Конечно, оттон хайыахпытый оттон. Биһи баҕабыт буотахпын, биир вынужденно куһаан да кыһын тахан күлэдиибит тиийэбит оттон. Оттон хайыыллар ини, туруорсаллар ини. Эн бэйэ хантан эрэ кэлбитиҥ дуо эбэтэр манна олохтоо бэстээххин дуо? Мин 2 сыллаахха Павловскайтан көһөн кэлбитим, рядом бөһүөлэккэ. Онтон это манна олоробун. Бэйэм элбэх оҕолоохпун. Аны бу переселениенан маннык бу рядом көһөн кэлбитим. Оччоҕо бу маннык баарын билбэт этим булаа дии да? Бастаан билбэт этим, чэһинэттэххэ. Онтон кэнники көһөн кэлэн бараммын билбитим. Онтон да кэнники аан бастаан кэлбэт улахан наһаа обращайдаабат этим онтон били дьон эппитигэр биирдэ хайаабытым онтон Хасиаттар эҥин кырдьаҕастар эҥин холобур куттаналлар бу мантан сылтаан туох эрэ улахан да ыарыы туох эрэ тахсыа эҥин дииллэр. Оттон эмиэ били оҕолордоох дьон биһиги эмиэ куттанабыт. Оннук да буолуон син бо. Оччо эһи баҕа санааҕыт тугуй? Ото бу күөлү суох гыналлар буоллар мантан. Дьиҥинэн үчүгэй баай күөл ыраас уулаах буолуохтаах этэ балыктаах эҥин диэбит курдук. Но көрөргө курдук оттон Оҕолон кутан диэллэр. Олох атын хартыына. Ото маннык рейдэ эйин курдук оҥорботоххо туохтаахтар бэйэҕэ холобура ичи били аҕалан кутар техникаларын кытта кэпсэтии суох этэ да. Общественность обычно ону кыначчы дии. Бэйэ түттэн суох. Просто администрацияны кытта кэпсэтэ сатааччыбыт. Администрация баһаара диэн эрэнэ бэһин бир. Оннотон эрэнэн олордохпут. Тоҕоотох киһитан тууду баһарбаппын бэһин бир. Анныга. Дьоннор оттон бэйэ-бэйэлэрин кытта хааңараллар, постоянно возмущением бөҕөтө баар гынан баран. Улахан пока хамсаныы суох. Баар буолар ини. Эрэнэбит. Дьэбэт. Махтанабын эйиэхэ. Быыс булаҥҥын кэлэн анаҕа үллэстибиккэр. Дьэ көрбүт курдук дьон сэргэ олохтоохтор сүрдээҕин эрдинэллэр диэн онон улахан кыамталаах эти коммунальнай станциялар баар буоллахтарына бу күөл эмиэ сүтүөн сөп. Биһиги биэриибитин салгыыбыт. Билигин Коммунтеплосервис диэн хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ дириэктэрэ Анатолий Семенович Егоровы кытта кэпсэтэбит. Дьэ, Анатолий Семенович, бу эн олорор дьиэлэри туохтарын таһаҕын дии? Туттуллубут ууларын, тоҕусанан канализацияларын диэн. Уонна ханна сүүкүүгүнүй барытын? Маннык диэн эттэххинэ биһи күн-күн аайы күҥҥэ 290 куб ортотунан куһаҕан ууну таһабыт. Онтон 200 кубун очистной станция киллэрэн сүөкүүбүт. Аҕыһын куб буллаҕына туохха барарга тиийэр. Сливной күөл чернилка диэн көрбүккүт буолуо. Ону үһүгүрбүт тиийэбит. Онтон атын кыах суох. Онтон атын сүөкүүр сирбит суох. Ол иһин онно үһүкүбүт. Станция 200 диэн буоллаҕына, ол Туосянан төһө нааданы эйиэхэ холобура бу барытын кутаргар? То бу Бэстээххэ уопсайынан 5 тэрилтэ дьарыктанар. Инник куһаҕан ууну таһаарынан биһи отто 30 эрэ бырыһыан таһаарытахпыт дии. Бэстээх уопсай объемуттан. Онтон 34 бырыһыан таһаабыт дии. Баҕалааттахха ол иһин бу очистной станциябыт күҥҥэ 800 кубу ыраастыыр эбитэ буоллар, ити күөлгэ хөкүүр наада суох буолуо этэ. Барыта ыраастанан ыраас уу тахха буоллаачы. Туох баар дьиэлэр уонна тэрилтэлэр. Туох баар дьиэлэр уонна тэрилтэлэр. Аны буллаҕына эн управляющай компанияҕар төһө элбэх дьиэни билигин хааччыйан олороҕун? Биһи то уопсайа Бэстээх үрдүнэн 71 дьиэни көрөн олоробут. Оттон улахан да дьиэлэр бааллар, кыра да дьиэлэр бааллар. Ол дьиэлэр була то совмещенный септиктаахтар. Уопсайа биэһин икки септик көрөн олоробут. То ону барытын то централизованный канализация диэн суох. Массыынанан таһабыт барытын. Биэс массыыналаахпыт, күн аайы үс массыына үүрэр. То массыыналарбыт емкостьтара эҥин араас размердаах, 14 кубтан 10 кубка дылы. Ити икки массыына үрбэтэ объем суох диэбитин дии. Аха. Икки массыына то резервэ курдук, например, ханнык эрэ массыына ремоҥҥа барар түгэнигэр суоппар эмиэ сынньаныан наада, ол иһин оннук солбуйсан. Хас үлэһиттээх тэрилтэ? Тэрилтэбитигэр уопсайынан үрбэ үлэһиттээхпит. То барыбытын хонтуораны ааҕан туран. Биэс суоппар баар. Онно управление домом техобслуживания оҥорорго сантехниктар, слесарьдар бааллар. Оттон бу ыраастыыр станция тутуллуоҕуттан холобур иһилэҕитигэр туох уларыйыы киирдиний? Ыраастыыр станция тутуллуоҕуттан экология була бастаан туран. Экология тубуста бу 200 куб күн аайы диэн дьаһайдаах улахан объем буллаҕа диэн. Ол барыта күөлгэ куллуруун турбут эбитэ буллар. Күөлбүт таһынан барбыт арааппыт буол этэ. То билигин көрбүккүт буола туолан турар. Уже кэмэ кэллэ, эти күөл сабыллыан наада. Станциябыт улаатыан наада хайаан даҕаны. Онно оттон атын чөкүй сирбит суох. Ити массыыналаргыт тиэнэр уочараттыылар эбит дии. Ити холобура хассыр да түрү дьалар дуу, күнү быһа суукканы эргиччи айдалар. Күнү быһа айдалар, киэһэ хойукка да айдалар. Аа, оччоҕуна өрөспүйдүлэр. Оччоҕуна өрөспүйдүлэр. Оттон тарифтар хайдаҕый? Ол станция иһин бит төлөргүт иһин буолуо дии. Төлөбүр бөҕө буллаҕа дии. 200 куппутун отураан дорого буллаҕа дии. Төһөнү хүүкүрбүтүн оччону төлөбүр бу. Тариф диэн хардаҕай уопсайынан. Тариф диэн обоснование затрат буоллаҕа дии. Бу баһылыттахха. Ону тарифпытын биһиэхэ отто Саха Республикатын сыананы хайыыр Государственный комитет по ценовой политике буоллаҕа дии. Кини биһиэхэ быһар туруорар тарифы. Онно тол тариф туруорбут тарифтарынан үлэлиир буолахпыт диэн. То льготный тариф диэн баар нэһилиэнньэҕэ. Нэһилиэнньэ то льготный тарифынан төлүүр ол 5 гыммыттан биирэ буоллаҕа дии, например. Онтон атынын буллаҕына государство субсидия быһыытынан биэрэр. Ол ата буллаҕына ол ата аҥарын государство төлүүр булла дии. Улахан аҥарын бу. Улахан аҥарын төлөөн олорор. Онтон оннук субсидия суох буллаҕына оттон тарифа сулаатан тахсар була дии да? Нэһилиэнньэ улаатар бу. Тобус 1 апреля улаатта дии. Төлөөн олоруллар да бары? Там нэһилиэнньэ төлүүрэ мөлтөх оҕус, иһин төлүүллэр. Оттон ити станцияҕа бэйэн этэҕин дии холобура инник станцияны тутар түргэн буолуон сөп, хас эрэ хаччы көрүллүөн наада диэн туох суол баар уопсайынан итинник балаһыанньаттан тахсыыга? Эн көрдөххүнэ. Мин көрдөхпүнэ, дьиҥэр станция тутар боростуой буллаҕа дии. Бу онон оҕорор тэрилтэлэр бааллар. Биһи Веротекс диэн группа компания кытта Москвалар кытта үлэлэһэммит ити 200 кубтаах станция тутарыгар оттон күүскэ үлэлээбиппит ити кэмҥэ. Оннуттан билигин ол уже тэрилтэлиин үлэстэхпитинэ, то бу станция 5 сыл үлэлээтэ. Онно бэйэтэ үчүгэйдик үлэлиирин көрдөрдө. Биир да күн тохтолоох үлэлээтэ. Онно биир даҕаны сбой буолбата, туох даҕаны кирдээх уу да барбатаҕа, наар ыраастаабытын ыраастыырын курдук ыраастыы турар. Оннук же итинник же станцияны кэм баран улахан кымталааҕы аҕалан туруоруохха сөп. Ол тэлтэлиин үлэсипкэ отто үбүлээһин баар буллаҕына сыл аҥаарынан аҕалан туруоруохпутун сөп. Этаҕын дикки үһүскүн онну тоҕоҕун, аҕуһуҥҥун эн ичи чернилка тоҕоргор күһэллэҕин. диэн дии. Атын кыах суох хайдах Атын кыах суох ботто, тоҕус сирбит суох. Миэхэ куоракка киилэрин тох диэтэхтэринэ, куоракка киилэрин тоҕор буллаҕым дии. Ким биир бу? Тарифын Тарифын миэнэ төлүүр бу. Соответственно, тариф хайдах олохтонор хас километр масына барарыттан, хас ГСМ иһириттэн барыта тоҕо киирэн турар буллаа дии. Оны этаҕын отчет правительства нар туруорсабын диэтин дии. Туруорсабын, ити вопроһу туруорсабын. Онно бу хаһан ханна үһү сибилин быһаарыахха диэн. Бу сылга эмиэ туруорсубутум. Комплексное развитие сельских территорий диэн программа киллэриэхпит диэбиттэрэ. Ону кэтэһэбит эрэ буоллаҕа дии. Онно үбүлээһинэ ааһар түгэнигэр тутуллуо этэ. Бу Бэстээххэ управляющая компания соҕотох буолбатахпын диэтиҥ. Соҕотох буолбатахпын. Инник олорор дьиэлэри уонна атын тэрилтэлэр үлэлиир атын тэрилтэлэр эмиэ бааллар былаадьылааты. Бааллар, аха. Уонна олор бары ханна толлоруй? Бары күөлгэ тоҕолоролор бу. Чындылка. Биһи өссө костун договордаах буоламмыт, 200 куппутун ону тоҕобут. Атын тэрилтэлэр түһэрсэр кыахтара суох, кымтата кыра диэн. Кымтата кыра буолла. Биһи барын түһэрсэн олоробут. Отен көрдөххүнэ ити 800 тиэтин, ол ата билигин холобура ити инники хайдыытын бу элбиэһэни учуоттаан туран төһө улахан станция тутуллуон наадыный? Упсай 800 буолуон наада. Уопсай 800 да? Уопсай 800 буоллаҕына сөп оҥорор буоллаа дии. Бүгүн күннээҕинэн быһа холоон ааҕан көрдөххө, 600 куб курдук таххар бэстээхтэн. 600 600 бэйэн. Ону инники хайдыытын көрөн туран, 800 куб туттахпытына сөп буолар буолуо. То ближайшие 10 лет сөп буолуохтаах. Аны туран буллаан ити кэлэн иһэн эмиэ көрдүбүт. Холобура ити дьиэлэр көтүллэн эрэллэр. Харбах дьиэттэн көһөрүү программа күскүллүүр диэтиҥ. Ол аата эйиэхэ эмиэ дьиэҥ ахсаана элбиэн, септиҥ ахсаана элбиэн сөп буолла дии. Дьиэм ахсаана элбиир, диэн ахсаана эмиэ аҕыйыыр буллаҕа дии. Бу көтүллүбүт дии, баран хаҥа диэки киирэ буо. Оччону тэҥ-тэҥҥэ тахсан. Тэҥ-тэҥҥэ таххар, но биир дьон кэлэр, чааһыны дөттө дьиэ туттунар уонна бары благоустройство оҕустар буолан эрэллэр. Ол иһин биир эбиллэн иһэр. Эн чону билигин чааһыны дьонтон инник фекалка өҥөтүн оҥороҕун дуу? Оҥоробун баа буолла дии. Чааһыны дьонтон эмиэ оҥоробун. Дьэ, уопсайынан бэйэн даҕаны наһаа элбэхтэ туруорсар да эбиккин, олохтоох киһи быһыытынан онно ис сүрэххиттэн ыалдьар да эбиккин, билигин холобура туох баҕа санаалааххыный, хайдах буолуон ис сүрэххиттэн баҕараҕыный? То ис сүрэхпиттэн баҕарарым диэн то уопсай маннык буолуохтаах буолаа дии. Очистной станциябыт улаатыахтаах кыамтата. Оччоҕуна то уонна өссө биир хаамыы улахан сыал диэн то бэстээх канализованный буолуохтаах буолаа дии. Осана массыына сүүрүөх канализация турбанна барыахтаах буо. Куоракка курдук. Оннук бэстээх иһинэ массыалар улахан массыалар сүүрэллэрэ хайыылара суох буолуохтаах. Барыта биир турбаннан очистной станция баран араастынан тахыахтаах буолааччы. Оччоҕуна улус киинигэр инник баар буолара хас биирдии улус киинигэр инник баар буолуохтаах буолар Оннук буоллаҕа. Тобу хайдыыбыт диэн ол бу именно. Массыына сүүрүмэн наада оннук улахан массыына. Турбаннан барыахтаах. Централизованная канализация буолар. Онно туох кыллыбатый? Там проект оҥорбуппут, бастакы уочараты, антах строители нефтебаза тугунан барааһыны экспертизатын хардыыппыт. Эмиэ хаччытыгар буолла барыта, үбүлээһинигэр суох проблемата. Улахан суммада? 64 миллион барбыта бастакы туохха тахсыбыта. Ол былырыыҥҥы сыл төрдүс кварталыгар. 64 миллиоҥҥа тахсыбыппыт. То проект дигэр оҕолор эбитэ буллар, үчүгэй буолуо этэ булла. 64 мөлүйүөн диэн уопсайа да? Бастакы этап үлэтэ. Онно хас этаптар Оттон үс этапка барар буллаҕа арахсар. Ол очистной станцияны аахпакка эрэ, турбаларын эрэ. Центральный канализация киэнин. Миллиардный сумма буотах эбиппит. Миллиардный сумма буотах, боростуйдук хайатах оннук кутаххарат. Оҕурукка билэ буолла барытын. Просто бу чаан тэрилтэ кыаммат үлэтэ. Дьиҥэр тон республика көмөлөһөр эбитэ буллар. Оҕолор үлэ буллаачы. Хөп, Чансылыс махтанабын. Үлэҕитигэр ытыс тиилэри баҕарабыт. Махтал. Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинэ Аллараа Бэстээххэ билигин ити 200 куб кыамталаах ыраастыыр станция үлэтин-хамнаһын туһунан көрдүбүт. Уонна бу биэрибит салҕанар. Билигин бөһүөлэк баһылыга Юрий Николаевич Комакову кытта кэстибит. Юрий Николаевич, ити көрдүбүт станция хайдах үлэлии турарын, ону таһынан айылҕаҕа хайдахтаах курдук буортулаах күөл эмиэ үөскээбитин ити көрөн олоробут дии. Бу станция 5 сыл тохтолоһо үлэлээн кэллэ. 200 сэрэ кыамталаах диэн. Ити үлэлээбитин кэннэ бөһүөлэккитигэр айылҕа туруга хайдаҕын итиэннэ көдьүүһүн туохха көрөҕүт? Атын ити вопрос уопсайынан ханна баара сытыытык турар быһалаах билигин. Биһиги хайаан даҕаны ыраас ууну атын бу фекалка уутун ыраастаан ыытаһатыахтаахпыт диэнтэн оннуттан мин 131 сокуонунан бу уопсай дьиэлэргэ уопсай жилфоҥҥа эппиэттиибин. Ол иһин итиннэ 200 кубтааҕы биһи бу бэйэбит кыахпытынан оҥордохпут дии. Ити биэс сылыннара өттүгэр. Онтон бу биһиэхэ билигин итинник атыттарга холобура аты маннык эттэхпинэ оскуолалар, детсадтар, иһинде холобура мин ведомстволар киирбэттэр. Мин именно бу жилфоммар диэмин итинник оҥорбуппут. Билигин итинтийбит эмиэ элбээтэ. Ол иһин уопсайынан биһи бөһүөлэкпитин барытын итинник ырастаан таһаарар буоллахпытына, биһи суоттааһыммытынан даже маннык кыратык эбэн оҥордохпутуна 600 кубтаах хөп буолара буолуо. Эбии өссө. Ол ата 5 сыллааҕыта 200 сөп буола дии дьуоппулахына билигин өссө чөл бэйэтэ да. Ото бу 600 кубтаах очистительное сооружение оҥоробут эбитэ буоллар. Биһиги бу бөһүөлэги барытын хааччыйа этибит. Ону таһынан бу чугас сытар нэһилиэктэри эмиэ. Эптэ холобура ити Оросолодаттан саҕалаан бу федеральнай трассанан даже Төҥүлүгэ тиийэ хааччыйыахпыт сөп. Очо улуус үрдүнэн буолан тахсар. Оттон улууһу эмиэ барытын кыайбат буоллахпыт. Холбут түгэр оннук буолуон сөп. Майа түгэр эмиэ оннук уже куоста тулуннаана эмиэ санаабар сөптөөх быһаарыныы буолуо этэ. От ити кос билигин республикаҕа эмиэ холобураҕайахчы ол Советский Союз саҕанаалар дьэһэттон оҕоһун барыһын эргэрин турбулахтар ди. Уонна Ил Дархан бу айылҕа харыстабылыгар ыйааҕар этэн турар 15 итинник эбии хаҥа тутуллуохтаах өрүмэнниэхтээх диэн. Биир бастакынан эһэ аҕалаабыт эбиккит улаат. Ох, республикаҕа костар тутуллуннулар, үлэлиир буолуохтаахтар. Просто харазы барыта эмиэ оҥоһуллан испэт буолла. Ну, биһиги саҕалааһыммыт баар Вот. диэн көрөбүт. Ити хаҕылыргытыгар хайдах туохтан хаҕылаабыккытый? Отун итини хаҕылырбытыгар Осен требованиялар эмиэ бааллар буолла дии. Эпт. Хокун экология да өттүнэн хонтуруоллар бааллар. Эптэн итиннэ сөп түбэһиннэрэн сайдыыга тардыһыахтаахпыт, оннуттан аныгылыы олоруохтаах буоллахпыт. Онтук ханааттан. Им биир хаһан эрэ оҥоруохтаахпытын оҥордохпут. От үбэ харчыта хайдаҕый? Хантан кимнээх ити станцияны хантан Ити станцияны ото биһи бу муниципалитет 14 миллион харчы биэрбиппит. Уонна бу управляющая компания бэйэтэ кредит ылан хороҕун. Тан 200 кубтаах где-то отуттан таха чолога тахсыспыта. 5 сылдаата. Отуттан таха курдук буолбута. Тан эрдэ барбыппыт, бараммыт Дзержинская куоратынан игин сылдьаммыт хайда үлэлии туралларын көрбүппүт, типа Уралу. Онно дьон нэһилиэнньэ да элбэх буолла дии. Ол гынан баран кинилэр мощностара да улахан этэ. А так биһиэхэ те бэйэбит кыамтабытынан итинник буолта Модульный. Модульный. Аты ити Чернилка диэн аттыыр күөлгэ көрдүбүт ити бөһүлүк ортото буолан хаалбыт эбит Бөһүлүк ортото. Итиннэ туох үлэ барар ити ырастырга? Оттон ити несанкционированный диэн буолар. Ким даҕаны иннэ көҥүл биэрбэтэ тоҕорго. Ото уруу туруккаттан итиннэ кута сырыттахтар ити. Ханнык баар Хиргэ улахан нэһилиэктэргэ итинниктэр бааллара буолуо. Онон итинник норуокка хатылгынник кутуллан үрүү хаалан хаалбыт. Ол гынан баран сабыллар кэмэ кэллэ. Осенна итиннэ туохтар бу билигин уһаайбалар игин түҥэтиллэн хайаан тула өттө барыта дьон олохсуйан эрэр дьон сөбүлээбэт сөпкө этэллэр бу уонна тугунан иин көҥүллэмэк экологиянан да көҥүллэмэк буолуохтаах Роспотребынан да көҥүллэммэт надзорнай органнарынан инне кутар диye инне кутар көҥүллэммэт Ити олохтоохтору кытта кэпсэттибит сөп. Кинилэр буллаҕына холобура дьаһалтаҕа кытта үлэлээбит дииллэр, дьаһалтаҕа этибит дииллэр. Итиннэ билигин түмүгэ суох. Оччотугар хайдах туох суол баар итиннэ баар? Ото суол биир эрэ баар. Улахан мощностьтаах ассоциативнай сооружение тутуохха наада. Мин көрдөхпүнэ. Эни ким баарый? Оттон бииргэ үлэлээммит Министерство ЖКХ эҥинтэн туохха хонтуруолга аллахтарына мин санаабар эн кыаллан сөп буолуо дии саныыбын. Холобура, 600 кубтааҕа биһи хас диэн суоттаабыппытый? 119 мөлүйүөн диэҥҥэ тахсыспыппыт бэйэбит. 119 мөлүйүөн диэҥҥэ тахсыспыппыт. Гынан баран чэ транспортировкатан иин кытары чэ 130 эҥин буолар уолу дии санаабыппыт. Эбит. Холобура. Оттон хаччылаах киһи иһин киһи оҥоруо эбитэ буолуо. Дьиҥинэн оннук сложный буолбатах мин көрөрбүнэн. Ити модульнайдар. Дьиҥинэн хайда эрэ гынан инженердары компонуйдаан итинниктэри биһи да оҥоруохпутун сөп быһыылаах. По большому эттэххэ то салгыны аҕалар буоллахпыт атыылаһан. Аҕалан туруорабыт. Ити итинник копиялары уже үлэлии тураллар бааллар в принципе мин санаабар үтүктэрэн дуу хайдах дуу олох кыаллыбаппа оннукка барыахха наада баалаах. Ити билигин управляющай компанияны кытта кэпсэттибит. Ити итиннэ үлэлэһэр компанияны кытта кинилэр була этэллэр бөһүөлэк осеннын канализацията биир тиһиктээх буолуохтаах диэн. Массыынанан таһыы буолуохтаах диэн. Итинник хаһан кыаллыай уонна ити вопрос хайдах турар билиҥҥи туругунан? Атын хаһан эрэ кыаллыа буолла. Бастаан оттон ити туохтарбытын оҥортуохпутун наада. Станциялары. Станцияларбытын оҥортуохпутун наада. Ырастыыр. Онтон Биһиги биир проегы оҥорбуппут. Только ол кылгас соҕус, эмиэ бэйэбит күүспүтүнэн, кыахпытынан диэбит курдук. Ол кылама наһаа үчүгэй буолуо этэ. Централизованный, канализационный дьиҥинэн кыаллыан сөп. Хотя бы бөһүөлэк аҥарын да оҥоруохха сөп. Ону барыта эмиэ проектан иҥин тутулуктаах. Проекка эмиэ үп-харчы наада. Холобура, тииниктэри иҥин оҥорор, изысканиялары иҥин оҥорон кыайыр киһи үчүгэй буолуо этэ. Ото олох биир бөһүөлэк бюджетыгар ити кыаллар диигин да? Э биир бөһүөлэк бюджетыгар кыаллыбат. Кыаллыбат баа буоллаачы. Биһи бөһүөлэкпит улаатан хаалла. Дьоммут эбиллэ тураллар уонна оттон бу Илин эҥэргэ Илин эҥэр киинэ буолар. Бэстээх бүгүн. Бары манан сылдьаллар. Ол иһин бюджет туох ортотунан бэйэбитигэр игинэн сөп өпкө ааҕаллар. Гынан баран итинник туохтарга итинник улахан проектарга биһи бэйэбит кыайбат буоллахпыт. Ону бары билэллэр. Күн бүгүн төһө элбэх нэһилиэнньэлээх? Биһиэхэ 6 тыһыынча курдук чэ ол гынан баран иһин биир мин бэйэм көрөрбүнэн сэттэн иҥин иһин биир тахар буоллахпыт. Манна элбэх киһи арендалаан олорон үлэлиир уонна күн аайы дьиэлэриттэн сылдьан үлэлииллэр бу чугас нэһилиэктэртэн. Дьон харыта баар элбэх. Ичээн итэҕин дьэ илин эҥэр киинэ диэн арыый кыратык кыра оҕустук эттим быһалаах арааһа. Эйбиэлеккит мен ханыахпар республика эрэ буолбакка бүтүн киин Россияны кытта холбуур бөһүөлэк буоллаҕа дии биһиги республикабытын. Иннинэн стратегическай өттүнэн улахан. Дьэ билигин бу олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын өттүтүгэр туох актуальнай көхтө билиҥҥи турукка сөп быһаарыллыылары ылынар ити канализация өттүтүгэр, осенын террасты айылҕа туругун өттүтүгэр. Оттон кыаллара эбитэ буоллар ити станциябытын, хаҥас станциябытын туппут киһи диэн баҕа санаалаахпыт. Уонна туохтарбытыгар проект оҥотторуу сатыы этибит. Уонна хайда эрэ гынан көмүскээн хайаан хараас ылла да иһин биир барыта баар буолан хаалбатын билэбит. Үлэлии сатыахтаах буоллахпыт. Туруорсуохтаахпыт. Саҕалааһын баар. Саҕалааһын баар. Саҕалааһын хайдах сыаналыыгыный? Ити Ото бэйэм кыахпытынан сөп дии саныыбын мин. Ити лабораторияҕа иһин туттара олоробут. Станция көрөргө курдук үлэлии турар. Сбойдар, хуохтар. Онтон Мин санаабар саҕалааһын баар уонна өссө да сайдан иһиэхпит диэн. Дьэ, эһигиттэн атын элбэх холобура бу тыа сирдэрэ буоллун, эбэтэр улуус кииннэрэ да буоллун, бөһүөлэктэр, нэһилиэктэр холобур ылыахтарын сөп буоллаҕа дии. Тугу сүбэлиэҥ этэй? Хайдах туохтан саҕалыахха наадный маннык станциялары тутарга? Оту кэлэн биһиктэн биһиэхэ кэлэн көрдүннэр, үөрэттиннэр, кинилэргэ баҕар арыычча кыра соҕус да наада буолуо, үбэ-харчыта кыра да буолуон сөп уонна туохтук үлэлиэххэ наада мин санаабар. Көнөтүк изготовительнай заводтары кытта үлэлиэххэ наада. Прямой. Бу станциялары оҥорор заводтары. Станциялары оҥорор заводтары кытта кэпсэтэн, көрөн. Үчүгдүк барытын кэпсииллэр. Көрдөрөр, ну, арааһынай, орох ирдэргэ кыдьык сыаналара сказочно ыарахан, орохторго кыдьык туохтаах сөптөөх. Киһи ылсан үлэлэһиэн сөп. Оннук. Атын бөлүктэргэ иһин биир айылҕаҕа бэйэтэ куталар буолуу да. Атайан көрбүтүн да холобур республика инник станция ханна бар. Атын тиник Чурапчы үлэлии турар буолуохтаах. Уонна Горнайга ити ити таһаараллар этет. Онно баар буолуохтаах. Бу бэйэм баран лично көрбөтөм. Үлэлии тураллар буоллаачы. Туха хандыга томпоо бар диэбиттэрэ, үлэлии турар диэбиттэрэ. Итинник. Ата кырдьык ити көрдүбүт ээ холобура бэйэтэ хайдахтаах курдук кирдээх ууну кини ыраастаан олох ыпыраасканы түһэрэрин. Оттон көрдү кэрэ киһи таҕайар. Туох туох ууну ылар буоллахпыт биһи. Эпте. Фекалка ууну бааһыналар. Туох да онно элбэх каалы да ылбат, хайаабат кини. Ууну ылар, онно ууну ыраастаан таһаарыахтаахпыт. Хөп чабахтанабын, оны төлө атыр стилери барым. Эйхэ махтал. Мы продолжаем эфир, и мы сейчас разговариваем с председателем поселкового совета депутатов. Давайте, Сергей Юрьевич, давайте начинаем по поводу КОС. Вот в это время, когда 5 лет назад, когда строили эту станцию, да, вы работали, оказывается, землеустроителем. Да, занимал должность землеустроителя. Вообще, как надо подходить, чтобы выбрать землю? Да, в первую очередь при выборе земельного участка, наверное, основной аспект, как говорится, выбрать земельный участок не обязательно маленькой площади. Надо делать это с запасом. В случае наращивания мощностей, увеличения мощностей, чтобы не возникло каких-то земельных вопросов при экспертизе, чтобы дополнительный, получается, заключение новых договоров аренды не требовалось. Делаем землю с запасом, опять же, выбираем земельный участок, один из ближайших доступных, так как расстояние это залаживается в тарифы. И немаловажный такой фактор, это, конечно, подъездные пути, учитывая наши сезонные дороги и доступность этого, чтобы круглогодичная доступность была к земельному участку и КОСу круглый год. И, конечно, коммуникации в виде электричества тоже, как бы каждый километр, каждый метр тоже это деньги, которые окончательно будут влиять на стоимость проектно-сметных работ. И, наверное, обязательно у водоема, да, например? Да, конечно, ну и точку сброса, конечно, куда все очищенная вода уже должна поступать. Ну, как бы вам повезло, что река есть. Да, повезло а очень в этом В других районах нету рек. Да, у нас да. как бы река, и в протоку сбрасывается, и все потом уходит по течению. Ага. Ну, на озеро можно, наверное, да, так? Ну, конечно, можно тоже. Но обязательно это должен быть водный объект. Угу. Ну, сейчас как председатель поселкового совета депутатов, как вы нашли финансирование? На самом-то деле это финансировалось только по поселку, то есть не из федерального бюджета и не из республиканского бюджета. Да, когда возникла такая острая проблема, начали вести диалог, поиск, как реализовать строительство КОС. Вышли на связь с Коммунтеплосервисом, которые подготовили все необходимые документы банковские и взяли лизинг. Все это оборудование закупили в лизинг, стоимость его составляла 18 миллионов. Администрация всячески помогала, выходила, собирала народ, выходили на субботники, силами активистов поселка тоже максимально помогали, ну и финансово, конечно, тоже. Подъездные пути обеспечивали, по мере возможности помогали. А какие перспективы видите сейчас? Ну, проблема частично решена, но не до конца. Мощностей не хватает на весь поселок. Поселок растет, так активно работают все программы, в том числе переселения. Ну, необходимо еще увеличивать мощность до 600, до 800 кубических метров в сутки. Вот мы видели искусственное озеро, Чернилка в народ называют, да? Там жителями тоже разговаривали, и они говорят, что на самом-то деле это очень, очень вредно для здоровья. Во-первых, Конечно, запах идет, да, действительно чувствуется очень. Даже вот станции такого запаха нет. Да. Понимаете, да? Да. Как председатель Совета депутатов, а как вы на это работаете и смотрите? Да, вопрос ставился неоднократно и перед нами, и на отчете правительства, и на отчете главы района вопрос поднимался ежегодно по строительству КОС. Ну, представляете, вот вы там находились, буквально через лесной массив. Угу. Через 300 метров? Да, через 30 метров, 40 метров уже многоэтажки стоят. Угу. И при хорошем восточном ветре в этих домах невозможно открыть окна. Угу. Люди обращались и к нам, и куда только могли, стучали в двери. Вот ищем источники проблемы угу. и решения, пути решения. Угу. А на сегодняшний день какие пути решения есть? Ну, то, опять же, повторюсь, увеличение мощностей. Только так? Только так. Ага. А финансирование позволяет? Ну, то есть бюджет позволяет? Собственный бюджет поселка не, не позволяет это делать за свой собственный бюджет. Слишком mm. большие цифры mm. для нашего маленького поселка. Mm. Ну, вот видим, да, наверное, такие станции работают не у всех, действительно, да. Один из первых вы начали. Что вы можете посоветовать в других поселках, в других населенных пунктах? Ну, опять же, надо очень грамотно все подойти к выбору именно земельного участка и месту строительства, чтобы никаких не возникло негативных факторов, влияющих на работу КОС. Там же тоже это бактерии, нужна бесперебойная подача электроэнергии, а по Заречью это целая проблема. Как мы сутками можем сидеть без электроэнергии, это все надо учесть. Ну и опять же, это сама канализационно-очистное сооружение и КОС не может работать без поступления именно вот массы для переработки. Бактерии должны жить и регулярно подаваться и работать в полную мощность. А, а бактерии должны жить. Да. То есть, да, да. Ну просто если не подать, они умрут. И это заново выращивать, и приостановка деятельности КОСа будет. Спасибо, Сергей Юрьевич. Удачи вам. Спасибо. Салгы барыахха дьэ Владимир Ильич билигин биэрибит түмүгэр биһиги станцияны көрдүбүт. Ити кыамтата кыра буолан атын сиргэ кытта тоҕоллоро айылҕа хайдах курдук охсуулаан көрдүбүт. Бу управляющай компанияны кытта нэһилиэк бөһүөлэк дьаһалтатын салалтатын кытта кэпсэттибит. Эн бэйэҥ опсиянан бу судаарыстыбаннай уонна муниципальнай сулууспаҕа уһуннук үлэлээбит опыттаах киһи көрдөххүнэ, бу кырдьык биһиги омос күн аайы били туттар кыһалҕабыт буоллаҕа диити. Итини быһаарыыга хайдах үлэлэп барыахтааҕый диэҥҥэ сүбэ курдук этэрэ Владимир Ильич, пожалуйста. Туохтан хаалаатахха пенсияҕа таххан баран счетнай палататтан пенсияҕа таххан баран олордохпуна оннуттан бу оройуон салалтата бөһүөлэк салалтата кэлэн манна бу управляющая компания диэн бүгүн көрбүт компанияҕа халай диэбиттэрэ. Ону директор быһыытынан аҕыйах бастаан үлэлээн көрөн бараммын саастаах быһыытынан күннээҕи үлэни хамнаһы кыайа оһохпун дии санаабытым. Ол гынан баран ол үлэлиирбэр уруккаттан итиэхтии сылдьыбыт санааларбын олоххо киллэриигэ хардыы оҥорбутум. Ол курдук бу туттуллубут ууну ыраастааһын, кирдээх ууну ыраастааһын биһиэхэ тоҕо кыайтарбатый бу тыа сиригэр сахаларга диэн боппуруос куруутун үүйэ тутар этэ. Ону да маарыын кэпсээбитим. Даже 2003 сыллаахха Вячеслав Анатольевич Троп протоколугар президенти олорон мин онно саҥа баһылыктаан эрэбин. Бу 91 нөмөрдөөх куну тутар 5 күннээҕи 2003 сыллааҕы протоколугар онно ити боппуруостары киллэрэн турабын. Тоҕо гынан баран онно кыайтарбатаҕа. Ол билигин да ол протокол туолбакка турар. Онон бу возможность үөскээбитинэн управляющая компания киирэн онтон дочка тэрийэн бу КОС Нижний Бестях диэн ол канализационная очистная станция поселка Нижний Бестях диэн хаачата оо тэрийэн бу ону үлэлиир бэйэбит алтыыбыт аҕыйахпыт онуттан көрдүгүт оператор уонна биир мастер уонна мин директор Вот, ону дьэ ол үлэлиирбит тугу диэн бу пробнай курдук 200 кубтаах бу модульнай станцияны Москва анныттан Коломна куораттан атылаһан аҕалан турарбыт буолар. Атылаһыыбыттан оттон онно лизингэ киирэн бэйэбит хаччыбытынан уонна бу улуус бөһүөлэк көмөлөһөн атыласпыппыт уонна аҕалан тураран фундамент туттан олбуортан хайаан подстанция тутан суолун оҥорон худо-бедно 5 сыл анараа өттүгэр турарбыппыт 19 сыллаахха уонна күн бүгүҥҥээҥи диэри биир да мүнүүтэ тохтообокко үлэлии турар. Уот бардаана хайаатаана ити дизель холбоно көрбү как раз эһи дьыбы кэмҥитигэр уот баран хаалла ону ити уолаттар түргэн дизеллэр холбоо остулар ол барыта тохтобулоһу үлэлии турар. Аны туран буоллаҕына ити түөрт киһи оператор сменаны үлэлииллэр уонна дьэ лампаны иҥин ону маны эрэ уларыйдааны туора замени гыналлар барыта цифровой барыта дьиэлэриттэн да олорон дьиэни үлэлиэхтэр этэ ону биһи ити все-таки охрана иҥин наада диэммитин инэн арааһына сынньанааччылар сылдьаллар элбэх ити көрдүү пристан баар иҥин дьон-сэргэ айын толору буолар ол иһин охрана наада диэн олордундар лучше диэммит олордобун мин кинилэри Отыча атын нэһилиэктэргэ кыаллар солда. Дьиҥинэн кыаллар баа буолла дии. Кинини программа быһыытынан киллэриэххэ наада, барытын оҥоруохха наада, толкуйдуохха наада. Икки сыллаата мин Айсен Сергеевичка сылдьыбытым. Онно ити кумааҕым баар, онно кини суруйан турар. Идея интересная, дельная диэн баран мин ЖКХ, Минэкономикаҕа уонна Садовников первый замҥа адрестаан суруйан турар. Ол гынан барантан хаччы суох быһыылаах гайтарбат. Ону мин санаабар ити кап вложение оскуола тутуутугар дуу, балыыһа тутуутугар дуу онно киллэрэн биһиэхэ баар этэ биир курдук. Эбэтэр буоллаҕына атын программа быһыытынан бөһүөлэккэ силикон быһаарарга холобур 500 нэһилиэнньэлээх бөһүөлэккэ 100 кубтаах станцияны туруорар запросто. Бу холобур икки сүүстээх турар диye. Ити кыра бу бөһүөлэккэ. Кыамтата кыра. Ол иһин биһи өссө алта сүүстээх турарабыт. Оччоҕо аллара бэстээбит үннүтүн сабыа этибит диибит тэрилтэни. Чөөнү манна туох тайдаан буолуо хуо этэ бүгүн курдук холобур дьоннор эне өссө эһиги кэлэн биллэрбиппит буоллар итини таһынааҕы ыаллар бары плакаттаан эн тахха этилэр. Айдаан баа буолан ити сөпкө дара хлопкоп манна кинилэр ити этэргэ диэри куруук көрөллөр истэллэр гынан баран ону ханна да гынар сир суох потому что эбии станцияны улаатыннарыахха наада оны кини били северное исполнение атыттар курдук дьиэни эбии туппаккын отопление эн тардыбаккын хайаабаккын барыта ити модульнай бээтиттин бээтин ити үлэлэтэрин көрдүбүт диэн барыта ол Кинини уокка холбоотун уонна бүттэ аны экономичнай сүрдээх уоттан ити баара 30 ити станция 107 киловатт эрэ иһиир бүттэ хас хас эрэ өтүүксэ тугун стоимоһун курдук мощноһун курдук диэби курдук вот онон итинник этэбин уонна все Оттон холобура ити эһиэхэ сөрүстээх буоллаххыт дии. Атын бөһүөлэктэргэ ити илин ыҥарга буоллун, атын нэһилиэктэргэ билигин ити олорор толору хаччаах дьиэлэр тутар элбэхтэр. Ол гынан баран сүүкүүр сирдэр суох буолуон сөп дии. Онно. Ону ханна сүүкүүллэхтэр? Тоду сүүкүү сири ол иһин де станция тутуохуна ди кинне аҕалын не сүүкэн ол ханна эрэ билин ди септик тутабы кыдьык. Темин ханнык баҕарар оскуола тутуллар те хэригэрip тиэ. Оны септик оҥороллор. Де уонна благоустройствоны кыйдыы тиэн булар. Онно сыны массыына биэрбэттэр. Улахан оскуола эрэ биэрэллэр. Ол де баһар. Баһан иден ханна гынары? Тыаҕа диэн да үрэххэ да урочищаҕа да ити бүгүҥҥү Черниговка курдук ханна эрэ дьон кутар. Кутар сирэ суох буолла дии. Ол тыын буолла син биир ол бу маннык сабыһааскы билиҥҥи холобур ити дьэ хаар уулуутунан иинэн күһүҥҥү ардахтары кытта иһин гына ханан бара син биир эргиэн айылҕа төннөн киирэн үрэххэ киирэр оҕолор сөтүлү оны иһэр уубутугар иниэбэй син биир киирэр син биир диэн аҕытыллар барыта. Онон оччотугар саамай сүрүнэ туох наада эбитий? Баҕара наада да? Дуу хаччы дуу? Программа ону оҥорон киллэриэхэ наада. Дьиҥинэн стоимоһа кыра. Мин билин алта сүүһү ити проект бар. Мин эһиэхэ биэрэн ити тиһэ баар ааҕыаххын кумааҕыны кытта үлэлиир дьоннор эбиккит туһа эбит Билим холобур ал 600 кубтаах суукка 600 кубу ыраастыыр станцияны. Мин диилэрбин биир туох заводка ол Веротех диэҥҥэ диилэрдим постоянный улата связанойбун өптөйө. Ол ону кинилэр 122 мөлүйүөҥҥэ поставкалыырга биһэ предложение биэрэн тураллар ити. Ахсынньы ыйдааҕы 124 сылата даннай, 124 сыл ахсынньы ыйдааҕы даннай. Оттон улатыттан түөт ый ааста, онон улаанна уларыйа илик. Билигин тем более сыана чэпчиирэ буолуо сотору. Вот. Оккойтон ыараата ыарыы чэпчээтэ чэпчиир диэбит курдук буолла дии. Онон буоллаҕына ол 122 мөлүйүөн диэн мин чэпчэки диибин. Олор бу рядом, рядом. Владивостоктан, Уссурийскайтан ити баһылыкпыт бара сылдьыбыта Юрий Николаевич. Итинник же тугу аҥаарын 300 кубтааҕы 500 мөлүйүөҥҥэ бастааккалыыллар. 300 кубтаах эбит. 600 кубтаах 322 ду, эбэтэр 300 кубтаах 500 мөлүйүөн да. Мынан ону мин Ян растаар. А, Юрий Николаевич кэппитин да бу дьоннорун атын эн булбатан, конечно, эйиэхэ ол бара сырыттаан диэн тренингэ мошенниктар эбит диэбитим. Холобур, открыто. Оннук буолалар эбит. Аны транспортнай расходтара 33 мөлүйүөн дииллэр. Бу Уссурийскай быккардыгар. Это Москваттан эти 18 модулю аҕаларга биһи билигин транспортнай холуор ханнык баҕарар грузовой транспорт кытта кэпсэтэхпинэ 17-18 миллион дииллэр. Ыраахтан кэлиитэ. Москваттан кэлиитэ. Тимир суолунан буолбакка массыынанан фураларынан кэлии грузовойдарынан. 12 метр, 16 метр усталаах мааллар бат да. Вот олорунан 18 эти модуль аҕалыахтаах. Модульнай диэн 13 контейнеры. 18 контейнеры. Аҕалан инде свая турарым бұрын площадка, бетонный площадка ламыр аҕалан биир турарым яан. Онон бүтэр. Онон бүтэр. Чэ, Владимир Ильич, махтанабын. Дьоҥҥор сэргэҕэр туох бааһынаан тиэрдиҥ эти? Холобура бу биһиги күннээҕи туттар туттубут уубутун ыраастыырга игин уопсайынан олох-дьаһах тупсуутугар туох этиллиэхтээҕий дьэрэ үбэ курдук этиэххэ. Оннук, конечно, бу бытовой ууну биһиги былыр сахалар алаастарынан олороммуттан менталитеппит атын этэ буолла дии. Билин урбанизация барар бөһүөлэктэргэ, куораттарга мустабыт, дьон мустар. Ол иһин буоллаҕына итинник сайдыы цивилизация көрүҥэ, техническэй көрүҥэ хайаан да наада. Биһи бэйэбитин бэйэбит көрүнэн ыраастык туттан хаптан олоруохтаахпыт. Оннук. Сөп, дьэ махтанабын. Үлэҕэр ситиһиилэри диэххэ Владимир Ильич уонаттан доруобуйаны. Дьэ, ити курдук, билигин кэнники кэмҥэ биһиги толору хааччыллаах дьиэлэри тутуулара элбээтэ, ол үчүгэй диэн условия тэриллиитин хайгыыбыт. Ол гынан баран, ити биир өттө туттуллубут уубут туох да ыраастаммакка сиргэ-уокка бара турара буолар. Онон бу Владимир Ильичтаах Мэҥэ Хаҥалас Аллараа Бэстээх бөһүөлэгин холобура хас биирдии бөһүөлэккэ эмиэ холобур буолуон сөп. Онон ити курдук ыраастык тутта-хапта оҥорорго диэн ыҥырабыт. Көрсөххө диэри.